gadang, eh. Rancak nari kini, Bang. Alah ka dikarajoan, kawan-kawan nak ka nampak lah jalan, dah ka ma lah, kawan. Opik tadi mamalah lah nyo, kawan. Ditelepon ndak lah diangkek, ka ma lah pacang. Apo, Wak? Pai lain ko? Tahu dah. Baa nan aktif nomor telepon? Wah, apo bacaliak apo ya? Ka manga lah kito lai ko, Boy, Boy. Ah, itu lo bingung ah. Ari angek ka manga lai. Awak bapitih ka ma ka pai lah. Sanang jadi urang kayo, nak. Kalau urang kayo, ah, kayo sanang lah, utang banyak, nak. Enak lah, dah sanang, apo nan ka nio, pai bali. Nah, tu. Ado nan tu lah nan tapikia dah. Apo, Boy, kok kayo, ah, Boy bali? Itulah, ado nan kalau kayo dan, ah, nan partamo den bali pizza. Den alun pernah den makan pizza. Pizza. Pizza apo ko nak? Apo namo Pizza Hut? Ah, pizza a namo cik urang tu? Pizza yang bulek gadang. Bulek gadang tu, ah. Iyolah, Mak. Iyolah, Mak, Mak. Den caliak-caliak gambar herunyo. Den caliak-caliak gambar herunyo. Den caliak-caliak gambar herunyo. Ah, tu. Nah, aden bali tu. Ah, kalau Boy, baa, kalau jadi urang kayo? Awak ko apo, bali lah. Oh, no. Bali pizza lo? Bali pizza. Ah, ni, sanang lah samo-samo makan pizza tu. Ado yo, nah, bali pizza. Kalau baandai-andai lah, kalau tibo urang maantaan pizza kamari, eh. Ha, baa caro makan kiro-kiro ka? Dagiang siap pizza nak. Ni ado dagiang di tangah yo, mah. Ado lah. Ah, ado sosis gitu. Ado lah nyo, sosis urang-urang kuah. Timunnyo ado mode apo kuah, mode pempek. Ma ado pizza pakai timun. Ado, ado. Alah, mode pempek kuah. Ah, itulah. Ah, kalau Boy baa? Kalau makan pizza? Kalau awak makan pizza tu, ha, itulah, ha. Ah, kuah umpamonyo, ah, awak makan pizza kuah. Cubo apo lo? Tulis lo. Ya, tulis kuah. Ah, umpamo lo. Ado yang kalau makan pizza tu, ha. Ah. Bulek itu, ha. Ah. Den bagi anam. Bagi anam. Wih, banyak nai. Ampek tu kuah. Pokoknyo bagi tu, ha. Ah. Ah, itu oke, ha. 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 Bagi lapan, ha. Banyak dapek, Tek. Iyolah. Nah, ambiak dek Boy sapotong, den sapotong lo. Ha, den ambiak lah, ciek lah. Den sasuai ciek-ciek. Ya. Banyak, tu banyak labiah lah, eh. Ya, makan lah duo lo. Makan talok lo ko. Anu tibo Maik ko, agiah lah ka Maik ka kan. Oh, itu. Ha. Kalau Boy, baa? Kalau apo? Awak ndak iko doh. Ha. Awak ndak, awak ndak iko doh. Tu? Awak bali pizza. Ha. Wah. Pizza kuah. Ha, tu? Lipek duo se kuah. Tu? Lipek duo. Gigik ciek, dapek manikmati yo. Eh, baang punyo den tadi den bagi lapan, nang ambiak saparo. Ambiak ciek. Jadi baru iko makan pizza baru. Itu kan den bagi lah kurang. Ayo pizza bisuak lah, baru den bagi. Eh, iko ah, bagi lapan banyak-banyak nah. Angko malah. Wah, wah, wah. Den, ya, den kan pizza den. Den pizza den, den bali jo pitih den. Eh, alah, puak ang ado apo lai? Woi, manga kalian tu? Lah, mah. Eh, manga kalian tu? Ah, jangan. Eh, den, ah. Manga, Pak Pit. Mak Puak. Wah, inyo punyo pizza. Pizza den bari makan, eh. Ah, tibo dinyo. Ah, inyo makan surang. Cangok nah paja ko, ah. Nah, bagi, ya. Ah, den bali jo pitih den lo, Pak RT. Manga inyo kadang agiah, gai. Kok sia agiah tu, den? Aden jo pitih den lo, den agiah nyo, den bali nan gadang tu, den bagi lapan tu, ha. Den agiah nyo sakarek. Ah, tibo dinyo, nyo makan ni, dia makan ni surang deh. Ah, tanang lah, Mak Puak. Ah, dibuek duduak lah deh. Ko ado rokok, Pak. Oh, makan pizza. Ah, bisa makan perai ko mah. Asai lah kalian. Bialah den rugi rokok. Ah, den dapek makan pizza. Bilo lo makan pizza? Kamari lah kalian lu. Siko carito nah, duduak siko lu ah. Batanang-tanang wan carito tu. Jadi, baa carito e ko, Pak Mak Pek? Nyo mode iko caritonyo, nyo, Pak RT, ah. Tunggu dulu, Mak Pek. Tunggu dulu. Ambo tanyo ka Mak Pek. Baa, Mak Pek? Iyo, model iko sana carito ya. Tananglah, Mak Puk lo. Mak Puk tahu pangka bala cak masalah sado mah. Iyalah. Ah, baiklah rokok ko lo. Ba, Mak Pek. Iyo, iyo, deko, ah, Pak RT. Awak tadi apo? Kami kan bacarito nyo, Pak RT. Carito bandandai. Kalau kayo beko tu ka bali apo? Oh, kalau kocik tu Pak RT ah. Ah, ka apo? Ka bali pizza cek nyo. Nyo ka bali pizza cek nyo kan. Ah, tu apo? Ah, tibo dinyo, nyo bagi pizza ka awak. Nyo mungkin lah pernah makan pizza di Pak RT kan. Ah, awak bagi kan tu lah apo? Ai, alah, ya awak lah makan pizza, rokok lah habih. Ye, mah. Sangat kau ada jika duduk ah. Kawek kabek tu mah. Sembarang. Jan pandai ko, ko lah lamo mah. Kalau rokok lah. Beko keluar rokok. Mulai mah ni. Ah, carito eh. Ah, satu, dua, tiga. Jadi ba carito. Bukankah awak carito? Ni mandok kan tapi. Udah mabuk ai. Boleh anyang mabuk ah. Nah, jadi ba, Pak Pek? Ah, tadi mati, awak lupa lah.